Pada kemana semua sih teman-teman ini? Kemana semua? Sepi banget. Daripada kesepian, nyanyi dulu aja deh. Saat sendiri terasa sepiku, tiada teman yang ku nanti, tiada teman menemani. Sendiri, oh sepi. Waduh, ternyata suaraku jelek juga ya. Malu nih kalau ada yang dengerin. Malu kalau ada yang lihatin. Untung sepi. Hehehe, gak apa-apa deh. Yang penting hati sudah terhibur daripada kesepian.